Ama suwa mallullama qillamataq llaqtanchikpa waqankichik wawqillakuna paykuna kaynata rikchaykamuchkanchik Rimarininchik nisqan programallanchikwan wawqichallay panichallay naqariki willakuykuna riki kachkan kunan tutapa llapaykichikta rimakuykullaykichik kunan punchaw kachkanchik iskay punchaw diciembre killapi riki vivo en directo transmitinchik wawqichallay panichallay. Bien, kay tayta Freddy Hinojosa payta riki investigaykuchkanku wawqillaykuna pallaykuna por caso frigorífico Qhaliwarma, chay Frigoinca Qhaliwarma. Freddy Hinojosapas karqa riki mama Boluartewan kuskamiki chay Midispi chay Qhaliwarmapi riki wawqillaykuna pallaykuna chaymanta riki aysaruspan kunanqa vocero presidencial nisqa turirun wiraqochaqa chaymanta fiscalía ña citachkanña investigachkanña kunanqa kay gobiernopi kaq mana allin ruraymanta riki investigasqa kachkan riki con pruebas en mano kaypi ña riki pasachinchikña imakunatapas riki imagen nisqankunatapas wawqillaykuna panichallaykuna entonces chayna kachkan kay palacio presidencial wawqichallay panichallay ya no hay corrupto rika chayllachu sino warmanchikkunatapas mikuchisqaku caballo aychakunata vaca aycham nispa riki. Chaynaqa mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari kay programallanchikpi chaynataq riki yunka lawpi wawqichallay panichallay yunka lawpi riki huk warmita rikunmanku kasqa riki iskay runakunawan purichkaqta rikuqninkuna riki chayta ninku riki iskay runakunawan purimunman kasqa 45 watayuqña riki mana sipaschachu mana jovenchachu engañarqakuchiki jovencha kaspa jovencha kaptin chaykuna ninapaqpas wawqillaykuna pallaykuna riki pero ichaqa payta chay warmita tarirunku wañusqata wawqillaykuna huk wasipi kay Santa Rosa nisqanpi kay yunka lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Santa Rosa nisqanpi kay Tambo provincia La Mar nisqanpi riki kay mas riqsisqa como Brian Valle de Ríos Apurímac N Mantaro chaypi riki tarirunku wawqillaykuna pallaykuna huk warmita wañusqata kay Avenida María Parao Bellido y Grau nisqanpi chaysi riki chaypi llaqta runakuna como Santa Rosaqa taksalla riki lliw mancharisqa kakullachkanku riki paysi riki mama Norma 45 años pay riki rikusqa kanman kay taksa llaqtapiqa riki siempre pipa rikuqnin kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna mana riki paqway chunniq llaqtachu siempre warmakunas pukllachkan siempre wawqillaykuna pallaykuna y ninku riki rikuqninkuna ri iskay qhariwanmi purichkarqa nispa pikunay chay qharikuna karqa wawqillaykuna pallaykuna pero ichaqa chay warmita riki kunkanta ñitispanku wañurachinmanku kasqa ñus kunkansi pilla hapipisqa piqasqa hapisqa chay estrangulamiento ninku chayta riki chayna wawqillaykuna pallaykuna y chaynataq violentada ninku imana chay violentada mana chay pachata explicaykunanchikchu porque kaypi entendenanchikpaq violentada maqapasqa violasqa chay ninanmi riki y chaynataq nichkan riki ari kay feminicidio nisqanta riki investigachkanku kay Santa Rosapa wawqichallaykuna panichallaykuna imaynanpis kaykuna pasakurunman kasqa riki pikunas chay qarikuna maymanta hamuqsi hina llaqta runachu purikuqchu piwantaq chay warmi chaypi purinman karqa imaynanpitaq chayta riki policía riki taquchakuchkan wawqichallay pancha. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay distrito a ver Yaraqsa del distrito de Chuquibambilla chaypitaq riki wawqillaykuna pallaykuna accidente de tránsito nisqan pasakurullanman kasqa chaynata riki. Ninkuna willachinallawanchu wawqi panillay panichallay accidente tránsito Yaraksa distrito de Chuquibambilla. Chaypi accidente tránsito pasakurun chay que pertenecen kay provincia Grau del departamento de Apurímac, Apurímac suyuman pertenecen kay llaqta. Chaypi kay accidente de tránsito pasakurullanman kasqa. Según kay willakuyman hina wawqichallay panichallay más o menos 10 y 15 de la noche nisqanta tuta de que chay accidente de tránsito pasakurunman karqa kay según willakusqankuman hina Junta Vecinal de Yaraksa, distrito de Chuquibambilla, provincia Grau. Chay vía evitamiento nisqanpis chay pasakunman kasqa rikaw. Huk camión mineral apaq chay machu machu carro chay rumikunata machu qipichkanku mineralmi wak nispa chay carros wawqillaykuna pallaykuna placa rodaje B4R 941 chaysi riki ripurunman kasqa waqtata qaqata. Imaynanpis chay ripurun porque nisyu para kachkan rikaw wawqillaykuna pallaykuna nisyu para kachkan kay punchawkunapi riki para kaptin allpapas blandolla kachkan, allpapas suavichalla kachkan wawqichallay panchallay wakiqninqa riki llinka llinkachankunaqa apakunraq rikaw anchaynapi riki kay carro waqtanparunman kasqa riki qaqata ripururqa chaypi lluchkaykuspan kay ancha parakuna kasqanrayku. Chaynata niwachkanchu wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki asuykuspanku incluso chay choferta riki auxiliallanku riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspaqa kaypi nichkanku riki siempre kachun garantía kay ñankunapipas nispa riki ari kayna minerokuna paykunapa carronkuna kayna wichiptinqa chaymi siempre rimakachay rikaw. Pero wawqillaykuna pallaykuna yaqa kaypaq chay hatun carrota rikullachkanchik chayna kay nisyu parakunawan riki hasta ñankunapa riki alayrichallaña o alayri nisqanllanña riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan principalmente kay ñankuna pista misusiqa riki imaynatapas aguantan riki pero allpaqa riki allpamiki aqu aquchanpiqa mana imapas kay pasakunchu riki como aqu nispaqa riki normal riki. Mientras chay llinka llinkanpi ichaqa wawqillay panllaykuna chay llinka llinkanpim ichaqa riki kayna siempre cuidadowan illana riki hasta carrotapas aysakacharinmi llinka llinkankunaqa riki chaymi kayna parakunapiqa cuidadowan riki puririna wawqillaykuna pallaykuna yanqañata riki aysaykachikuwaqchik riki maylaw illaqkunapas chaynata riki qayna punchaw wawqichallay panchallay qayna punchaw anchallataña riki wayraykaramurqa riki yachasqanchik hina riki yachasqanchik hina anchallataña wayraykaramurqa hinaspa riki sasachakuyta aparamurqa kay Ayacucho llaqtanchikta wawqillaykuna kay nisyu wayrakuna quizás mana kay Ayacucho llaqtapi sino huk lawkunatapas riki incluso yaqa kunanpas wayrachaykamun pero tumpa niqllata pero qayna punchawmi nisyu nisyuta riki wayraramun hinaspa riki karpakunata kay feria gastronómica nisqan pata lliw tiqparapun wawqillaykuna pallaykuna lliw chay karpakuna rurasqankuta lliw tiqparakun misakuna churasqankutapas lliw plasticonkuna chay telachankuna lliw qimpirapun chaysi kachkan pérdidas millonarias ninchu claro cuantiosas cuantiosas pérdidas nichkan riki cuantiosas pérdidas económicas nisparaq niki niykaramunku ari chaymi karqa riki kay Colegio Mariscal qhipallanpi nispata riki chay hatun feria gastronómica ichaqa chayta riki lliw wayra apakacharun wawqillaykuna pallaykuna ari kay wayraqa hasta calaminakunatapas antes kunan sachakunata mana puytirunchu lliw hasta caraminakunatapas apakacharun altulawpi imapas chay rurasqakunata chay llapa a veces altichukunapi kachkan instalacionkuna riki chay jardinería nisqanpa otaq riki chay azotea nisqankuna chaykunatapas lliwmi afectarun riki qayna punchaw wayraqa nishu nishutam wayrakamurqa hinaspamiki llikirqarin riki otaq tiqparqarin riki wawqillaykuna panillaykuna calaminakunatapas sitionmanta hasta chay churakusqakunatapas riki churakusqa letrollakuna kan chaykunatapas lliwmi tiqparqarira qayna punchaw wayra riki wawqichallay panchallay chayqa riki allin nachallawanraqmi allin timpullawanraqmi wayrachaykamurqa manamiki tardechu chaymantaqa paraykamurqataq riki huklakunamanqa parakuchkan kunanpas parakamuchkan huklawkunataqa kunanpas afectaron wawqillaykuna pallaykuna chaynam kay climanchik kachkan riki agosto wayra ya diciembrepiña kachkanchik agosto wayra hinallaraq muyupayawachkanchik y pues kaynayá riki kay tiempokuna wawqillaykuna pallaykuna tikranpakunaña agosto wayracha ninamiki kaq puntataqa agostopimi chay wayrakuna qallarimun riki supilla hinaspa ya chayqa wayra wayraqa paratam ña pukumuchkanña nispa nina kaq y kay diciembre killapaqqa manam kay ancha wayrakunaqa rikanañachu más bien icha runtu parakuna nisqa wichirimun hasta enerokamapas wichirimunman munaspaqa wichirimun runtu parakuna lastakunapas wichirimunraqmi Entonces chayna afectación kachkan incluso aquí tenemos un video, creo videopas kachkanchusmi, a ver chay videota riki qhawaykullana kachun panichallay, a ver si ponemos imágenes imayna chay qayna punchaw nishu nishu wayra riki afectarurqa instalacionkunata riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces un poquito vamos a ver hacer crecer, ahí está. Kay kayna qhawakuchwan lliw batitiakuchkan llapa chay instalación de carpa riki incluso mikuy tempranollaraq riki mana allinta tarderazo mikuychakunapas kararaq chaypi riki riki chay riqkuna mikuchakunankupaq si tenemos audio a ver. Ah, la de ahí se ha jalado todito. Bueno, qhawarinchik kaqayrikas chay wayra imaynata mariscal qhipani incluso yacharqanipasu kay feriakuna kasqantaqa kay Juegos Bolivarianos kasqanrayku chaykunata ruranku chayman turistakuna pero mana llumpay promocionasqachu kay Juegos Bolivarianos nisqan nitaq kay feriakuna diferentes actividades. Tumpa tumpalla, pero incluso nisqaku se agotaron las entradas, pero chiqap qhawariypiqa vaciokunalla chay ari punchawpas karqa. Estadioqa rikaw, estadiopi rirqaku, vaciolla huk lawllam punta karqa, masqa karqa chaypi este ima ninku kay P'uskurimapa hatillinkichimkunalla chay punta kanman karqa hasta kupukunatapas qunakuspankuraq regalanakuspankuraq nispa rimay kachkan hasta que punto será cierto ciertochu chay imaynaya chaynata rimachkanku podría ser posible, podría no ser posible. No sé, imach pasakuchkan en redes sociales, no estamos, a ver, no estamos saliendo. Hola. Lluqsimuchkan, ¿no? 1, 1, 2. A ver, vamos a ver si está saliendo un ratito. Ah, sí, normalmi kachkan audio, pero qué raro que no tenemos oyentes. Mana kayna willakuykunata ninkuchu, no sé. Bueno, chayna riki, mana chayllachu wawqichallay panichallay, astawanqa riki kay kunan punchawtaq riki kay Chuschi Quispe llaqta nisqantam kay runtu para chikchi para churarullan wawqillaykuna pallaykuna y llapa tarpukuykunata riki, papachakunata y wakiq tarpuchakuykunata lliw ñitiparun wawqichallay panichallay, más o menos 5 de la tarde chay horata riki qallaymuchkarqa wawqikunata nishu para riki sunan sunanmi hasta llipyakachas rayukacharisparaq parachamuchkarqa ñaqa tardeman riki, chayraqmi kay tutaykuptaña kay wawqichallay chayaykamun kay paraqa, pero más tempranoqa wak Huantalawak, San Tomás de Pata chay lawkuna para kachkara y hanay lawkunaman riki, kay Chuchi lawkunaman chaypi kaqay riki kay sasachakuyta rurarun wawqillaykuna pallaykuna qhawarisqanchikmi hina kaqay papa chakra, papa chakra, habas chakrachus, no? Lliw kayna nasqa kachkan. Lasta chawpinpi lliw takaparun riki wiñachamuq plantachakunata riki tarpukuykunata. Chay necesita apoyo riki wawqillaykuna pallaykuna foliar nisqanta riki, chay foliar tallinkunqa rikullakaykamunqa imapas hinaña hinaspaqqa pachapitaqa churarullanqa riki, pero manachun chaynata yanapaykunqaku hinaptinqa tumpa chusu chusulla kay runtu parapa churasqanqa karunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki mañakuchkanku evaluación de defensa civil, kay evaluación daños nisqanta riki wawqillaykuna panchallaykuna, chaynapi chay yanapakuykunapas chayarinanpaq. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna, está pues sasachakuy sasachakuy llaqtanchikkunata pasaykullachkan kay runtu para chikchi parakunapas muyukachawachkanchik, lastakunapas, wayrakunapas tukuy afectawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkunapaq. Siempre qawan qawanlla siempre waqaychanakusunchik riki, mana chayllachu mana chayllachu astawan kay Apuriti pata distrito Paras Cangallo, chaypas kunanqa achikyallasqa lastapa tapaykusqan sumaq ruyaq ruyaq pachacharaq wawqillaykuna pallaykuna, pero huk parteqa allinya kayna alto urqukuna lastasqa kay deben riki, aunque sea raktay raktaypas kachunya. Chaychi kay parachantin chirikachamuchkan riki. Imapaq astawanqa chaykunamiki allimanta chulluchakuspan riki uray lawtañataq parqumullanqa riki, llaspachallata tiyachaykuna chay rato huk iskay punchawpi ña chullurunqaña chay lastaqa riki, incluso huk ratullo punchawllapaq riki, pero kaqay kay Ritipata nisqani Cangallo lawan Paras lawan qaya kayna lastallaña ruyaqllaña riki achikyaykullanman kasqa wawqichallay panichallay. Igual kaynaman Huancavelica lawman mallay mama kay Huancavelica lawmanpas kay accidentes wawqillaykuna pallaykuna kay provincia Acobamba, región Huancavelica, distrito de Marcas, comunidad campesina San Isidro, anexo Huaynay de Huaynay Pampa. Chaqa chaypi wawqillaykuna pallaykuna huk musuta riki rayo hapirullan, huk musuta riki rayo hapirullan 17 watayuqllata riki pay wawqichallaykuna panchallaykuna paytapas chaqaya riki hapirun uywachanta riki watallachkanman kasqa riki, uywachanta watachaykuyta munallachkasqa riki, watachaykunchik uywanchikta nispa riki, jovenchaqa riki yanqañataq parapi lastapi llutpiruspan chay chay kawsaymanpas pasaykus daño imakuruswanpas nispa riki watallachkarqa para parachapi rayo rayuchapi ikamas chayna kachkaptin chaqaya riki churarun kay rayo hinaspan kay joventa riki wañurachillanman kasqa wawqichallay panichallay. Anderson BR chaymi sutin, mana sutin completo chay porque es menor de edad. Pay riki chay ratuchalla según testigokunapa qhawasqankum hina rikuqkunapa willakusqankum hina chay rayo ruptillansi kamas challa pampapi haytarayarusqa nispa nichkanku riki, hinas chay jovenllata tarirunku riki campopi wawqillaykuna campopi riki. Ay a veces chaynaya riki chakrakunapipas siempre riki uywa escaparun nispa primero wataypimiki ama chaypimiki manamiki vidanchik cuidakuq rayomuchkanmi rayo pasanankama suyachaykusqa ninkichum sino que rayo rayopipas wayna uywaymi primeroqa yanqañata escaparuspa lluptiruspa daño imakuruymanpas nispa chay atenderqamiki puntaqa riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Y siempre rimay kan wawqillay panillay amayari kay rayukunapa kaptinqa kayna nisyu llipyakuna kaptinqa chay ruraykunata o llamadas telefónicos o chay fierro nisqankunata hapirayasunchu. Sichum picuyuq purichkanki, lampayuq purichkanki, barretayuq purichkanki, ya hasta rayo pasanankama ya pampaman churaykuy, hinaspa anchurikuy. Rayo pasarunqa hinaptin ya chay pasachakunki porque chay rayokunaqa manam unaychu riki aw. Pero yachanchiktaq riki aw, bueno rayamuchkan ayqirusaq wasiyman iskaparusaqraq nispami ñuqanchik pasanchik kallpanchakuykuspa astawan riki aw, machaq kay para tuyturuwanqa nispakunaraq riki aw. Y justo chaynapim kaynakuna pasakun kay jovenchapas a ver wawqillaykuna paykuna uywan riki aw kacharisqa karqa wataramusaqya uywachata nispan wataq risqallanpi chay wañurunman kasqa riki wawqillaykuna paykuna chay rayo hapirusqanrayku. Chaysi kay ayllukuna riki mancharisqa kachkanku hinaspa riki lutukuypiña riki qunqaychallamanta kay comunidad San Isidro nisqanpi tarikurullanku kay distrito Marcas provincia Acobamba Huancavelica suyupi wawqichallaykuna panichallaykuna chay wañukuykunapas qunqaychallata chayamuchkan riki hasta rayusqaña kunanqa achka wañukuchkanku chay incendio forestalwan wañukunkutaq kunan rayukunawan wañukuy kachkan achkaqña riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynaqa mas rimari mas rimari kay programallanchikpi. Chaynata riki chaynallataq kay huknin willakuypas chayarimun kay sector Viñas Pucyo, distrito de Acoria, provincia de Huancavelica, chaypipas igual wawqichallaykuna panchallaykuna rayo riki wañurachin ovejachakunata huk machuchapa ovejansi kanman kasqa antisya dueño riki mana chay kuskachu ovejakunawan karqa sino karuniqpi karqa pero ovejachankuna riki wañukullan chaynata niwanchik riki kay descarga eléctrica kay rayo riki hapirun ovejachakunata chaynapi chay machucha riki mana uywayuq quedarullan hinaspa riki mañakuchkan yanapakuyta ovejachankunamanta ayudata riki mañakuchkan autoridadkunamanta ichapas riki yanapaykullawanmanku ovejacha conseguiypi kayllam riki kawsakunaypaq aychapipas millwachanpipas qarachanpipas nispa riki claro qarachankuna millwachankunapas rantipaq kanmi riki ranchakurunki mana chayqa riki churaykurunki hinaspaqa ya mayllaykuruspaqa utilizakunkiña riki hinaspa mastakuchapaqpas qarachapaq. Pero lo más grave kayna wañurachin hinaptinqa manaña mikunapaqpas valinñachu porque yawar pasaron riki yawar pasaron sangrana chay ratuchalla riki mana yawar pasaran kunanqa yawar pasasqaña yawar pasasqataqa ni aychayuqpas manaña munanñachu ri wawqillaykuna panaykuna ancha aycha rantikuqpas ni clientepas ni pipas ancha munakachankuñachu kayna wañusqataqa sutillam niki ninkuña chayqa wañusqa sutilla kay puka nispa rikaw chaymi ovejakunataqa sangranku rikaw kawsachkallapata chaymi sangraptinku riki chay yawar tukurun kay manaña riki chay yawar wañukunapas kanñachu riki cuerpopi entonces total pérdida riki wawqillaykuna panaykuna mana riki kaytaqa bueno aychallanpas quedarunchik chay aychachanta nakaspa rantichakuspa chikaywan riki la mitallatapas recuperaykunqa nispa ninapaqpas ya chay ni aychanpi valinñachu ni millwan valinñachu porque ya está afectado pues quizás millwachapaq kuchucharunmankuraq pero ma wakiq manaña qhawarinpasñachu rikaw. Bien wawqillaykuna pallaykuna kayna sasachakuykunam kachkan muyuriqninchikkunapi. Kay parakuna kasqanwan, kay wayrakuna kasqanwan, rumikunañaraq altokunamanta wichikacharimuchkan wawqillaykuna pallaykuna, allpa blandaykullaptin kay pasakurun riki kay Huaro Chiri nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna wak Lima lawpi kay carretera central kilómetro 98 sector Cacray distrito de San Mateo provincia Huaro Chiri nisqanpi riki kay accidente pasakurun. Según policiakunapa willakusqanman hina kay rumi riki hatun rumi urqumanta altomanta wichaykamunman kasqa kururakus kururakuspa riki manaña riki kay yanapaqnin sayachiqnin karqañachu riki suyaykuqnin kay ñankunapi pima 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 rumi wichimunqa ama rihichu nispa riki qunqaychayá chay rumi wichiykamun nispa riki camionetata ñitirun wawqichallaykuna panichallaykuna chay rumi camionetata ñitirun cabina vehículo cabinataraq choferpa rinantaraq ñitirunman kasqa wawqillaykuna panichallaykuna mana primera vezchu kayna carrokunata ñitichkan kayna rumikuna hayninpapas ña ñitirun ña camionpataraq chay cabinanta kunanqa camionetapata kay carretera central está medio peligroso bravo con wawqillaykuna panichallaykuna kay carro apaqta así que ña kayta hurqurullanku chay cabinanmanta hinaspa riki hospital de Matucana nisqanman riki apachillanqaku. Chaqay wawqichallaykuna panichallaykuna kayna willakuykuna chayarimun. A ver, según sistema de consulta SUNARP, chay camioneta riki kayna sutiyuq, a ver, quizá pues como kay programanchikta voyachkanku riki, a ver, kayna huk kaqnin ayllupapa riki qhawarisunchik ya. Manaraq riki yachakunraqchu piya maya chay chofer documentokunata chayraqchiki qhawarispanku riki willakamunqaku. Según SUNARP, es camioneta es color blanco BZG 721, pertenece a la empresa Jugle Fresh Organic SAC. Chaypitaq huknin ocupante chayta riki wawqillaykuna panillaykuna ñitirullanman karqa porque chay cabina, o sea, cabina chay choferkunapa rinan chayta riki ñitirullanman kasqa. Mana chayllachu accidentes, mana chayllachu accidentes, hay más accidentes wawqillaykuna panichallaykuna. Choque entre un Conver y un trailer, chaypas pasakurun wawqillaykuna panillaykuna. Chocaron huk combi trailerwan kay Villa Evitamiento, Óvalo Milagro y el Huanchaco, Ciudad Trujillo, región Libertad nisqanpa wawqillaykuna panillaykuna. Chaynata riki willakamun de la Policía Nacional de Carretera de Trujillo. Chaysi riki chaypi chay kimsa wañuqkunata riki chayraq taqwichakuchkanku pikuna maykunaya maylaw llaqtayuqya pipa ayllunya chay wañukuqkuna nispa riki wawqichallay panichallay. Entonces haytapas wawqillaykuna panillaykuna kayna chay noticiakuna riki chayarimun wasichallaykiman llaqtachallaykiman kay Rimariyninchik nisqan programantakama. Ahí está, pues wawqichallaykuna panichallaykuna chaykunallawan riki kunan kay ratopi tukurinchik kay programallanchikta, ya solamente media hora de programación ari tardeyaykamunchikta ari kachkanraq achka willakuykuna, pero chaykamalla riki kunan tutapaq riki kay willakuyninchik. Paqarinña riki mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamunchikasunchik, ojalá riki tempranolla chaynapi tiempollawan qallananchikpaq kunan tardeyaykamunchik riki. Hinaspa riki siempre kay paramuchkantaq, paramuchkantaq hinaspaqa riki hawapi imakunapas kachkan allichaykunapas chayrayku riki cortaykullasunchikña kay programacionninchikta. Chaqa pararamuchkan maylawtaraq chay runtukuchkan paqarinpaq willakuy chayaramunqa seguramente lastarusqam o runtu param chayarusqa nispapa riki kaylawmanta waklawmantapas atento kachkasunchik wawqillaykuna panillaykuna kay rimariyninchik nisqan programallanchikta. Ripukullani.